Bujuk, belum dipencet. Oh, Iya, gitu ya. kan tolol bener. Udah panjang lebar ya. Udah panjang lebar belum dipencet. Sorry ya teh. Belum gue pencet, pan tuh baru gue pencet. Wah, lah ini waktunya mana gue bilang? Kagak diupload kan? Hah? Kagak diupload itu. Nggak diupload ini mah. Kagak. Cuman videoin doang. Ini Bang Usin yang gali. Tadi no RT-nya kabur no karena kesel belum dipencet udah lagi ngomong kali lebar. Ya. Ini timpalan CD apa timpalan kutang nih? Ya, si Deninya kagak ada, Dedennya. Ah, Jendra Cit lagi berak. Lagi nyari apa tahu Iya. ya? Biasa dia mau setoran. Kalau belum setoran di mari kayaknya kurang afdol.